Tolu, baen hamu. Tolu pahululun hamu. Kan? Ah, olo. Guru-guru mangkaparsarian. Guru-guru parsarian. Guru-guru parhorasan. Guru-guru hagabeon. Horas saluhutna. Ah, hula-hula i ma, baru sasahat. Olo. Olo. Guru-guru manang hasangapon, hagabeon, hamoraon, songon i nang angka pande na manorushon angka ulaon on. Hupasahat hami tu Ho ale Tuhan, Ho na mangalehon hahipason di nasida. Bikin batunya. Panasnya. Kan dekat ke juga sana. Malu mata nyari. Udah. Mana terang ya? Aku. Mana? Ah, jadi na parjolo mauliate godang hita tu Tuhanta. Ala di denggan basa ni manang di asi ni rohana tongtong hita didongani saluhutna. Pas hita boi ro dison padompak bohi hita. Ima di na mamungka ulaonta, di na mambahen batu ojahan di bagas nami. Jala nunga simpul taulahon ima di na mambahen batu ojahan sian hami keluarga, nang songon i sian angka horong ni hulahula nami, tutur nami, nang natuatua ni huta. Laos di tingki on pe tongtong ma tutu sian hami apala suhut bolon manang nampuna sabagas. Di partingkian on hupasahat ma tu hamu pande nami, asa hamu ma na patorushon ima di na manungkangi balebale nami on. Ba tongtong ma gomos ondolhonon nami tu hamu asa tongtong ma pangke hamu tutu di hata pande, malo ma hamuna. Jala atik annon adia adong angka na hurang manang na hurang lobi di angka pandohan manang di angka pangkataion, asa tongtong ma pamuati rohamuna maradophon hami. Sandok dipasupasu Tuhan ma hamuna, dipargogoi Tuhanta, dilehon Tuhan bisuk. Mulai di na mamungka annon balebalenta on sahat tu na mangujungi, tongtong hamu di bagasan hahipason. Jala asa boi tutu simpul balebalenta on sesuai dohot na sinangkap ni rohanta, asa dapot na niluluan jumpang angka na nijalahan. Boi di bagasan las ni roha sahat tu na simpul ulaonta on. Ba dok ma hata ni natuatua, andorang so hupasahat tu pande nami, asa eme sitamba tua parlinggoman sihorok. Amanta Debata do silehon tua, saluhutna ma hita diparorot. Sandok hupasahat ma tu hamu. Jolo aha tong. Ah, jolo. Annon pe yang boleh, annon boi ma hita maraha. Jadi songon i do tutu amang uda, di ari manogot on, di ari na lambok on. Di na laho patorushon bagas na gabe sibagas tua di hamuna. Asa horas ma hamuna manuru, hipas ma hami, hipas ma hami. Boti ma. Terus. I do. Oke. Boi ma i, mangallang ma hita sude. Jolo minum ma hita, saat Iya. Iya. Oke. Jadi mauliate ma ala naung singkop tapatupa ulaonta di bagasan sadari on di partangkok ni mata ni ari. Di na mangallang batu ojahan ni di bagasan tua ni lae nami nang iboto nami. Asa martangiang ma hita. Jahowa Debata Ama nami, na husomba hami jala na hutanda hami marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Nunga be Tuhan singkop huulahon hami songon ulaon nami di parnangkok ni mata ni ari on, ulaon di na mameakkon batu ojahan manang gabe batu parsuhi bagas ni lae nami nang iboto nami. Nang tu ari na mangihut pe Tuhan, asa gabe bagas pangarapan gogo jala gabe bagas las ni roha. Songon i ma nang gabe bagas parmeaman ni angka na matua dohot angka dakdanak ma on Tuhan tu ari na mangihut sahat tu na simpul. Jahowa Debata Amanami, di bagasan parnangkok di mata ni ari on, molo pe Tuhan na hurang singkop pangidoannami tu Ho, Ho ma na pasingkophon i di tongatonga ni ngolu ni laenami nang ibotonami. Asa boi Tuhan singkop pangidoan di bona ni hasuhuton. Singkop nang angka pande bagas, jala laho pasingkophon undungundung ni laenami. Manang sibaganding tua ni laenami on tu ari na mangihuthon rohanami Tuhan, lumobi ma nang di angka pande tungkang na patorushon angka ulaon on, songon on ma hasuhuton. Gogo na mardapotdapot sian Ho Tuhan. Asa boi singkop bagas ni laenami nang ibotonami, patureon ni pande bagas ni laenami nang ibotonami tu ari na mangihut. Songon i ma Tuhan pangidoannami na boi husombahon hami tu Ho, songon di bagasan parnangkok ni mata ni ari on, sahat tu Ho ma daging nang tondi. Huboto hami Tuhan di nasa ngolunami, marlaok dosa do hami Tuhan, mangido ma hami las ni roham, jumolo sesa hami sian nasa dosanami. Asa talup hami Tuhan, habaoran ni nasa pasupasum na mardalan. Mauliate ma di Ho Tuhan, holan mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, mauliate ma di Ho. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia ma na mandongani hita saluhutna, dohot na mamasumasu. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Amen. Horas.